Tēnā anō koutou ngā kaiwhakarongo ki tēnei puoro reo. Te Umuariki tēnei e mihi nui kia koutou katoa. Kiimai Māori, Aoitepö, nau mai, haere mai, hoki mai. Big shout out to the universe whānau Karakia tuarua, Mihi ki te Taiao. Kia tau ngā mana ki tanga a te mea ngaro ki runga ki tēnā o mātou. Kia hua te mā kihi, kia toi te kupu, kia toi te mana, kia toi te whenua, kia toi te reo. Kia toi te hauora o tēnā, o tātou. Kia tūturu, whakamaua, kia tīnā. Haumie huie, tai ki e. He paku whakamarama, short explanation whānau. Kia tau ngā manakitanga a te mea ngaro, ki runga ki tēnā o mātou. For prosperity's sake, let us remember at all times the very many blessings and manifestations of creation created for and bestowed upon each and every one of us. Kia hua te mā kihi, to restore and preserve nature, Mother Earth, and all of our environments. Kia toi te kupu, to honour the word, in absolute honesty and truthfulness, equity and justice, my word, your word, their word, the word of our tipuna. Kia toi te mana, to uphold the honour and integrity of within all our mahi and our day-to-day dealings with each other and ourselves. Kia toi te whenua, to nurture the lands entrusted to us by the tipuna before us as a safe and pristine environment for us now and the generations yet to come. Kia toi te reo, to revitalise the language and its customs, te reo me ona tikanga, to share it with our brothers and sisters of the world as our contribution and gift to humanity. Kia toi te hauora o tēnā o tātou, to cherish this gift of life and well-being itself, and to put the tihei back into our Māori ora. Kia tuturu whakamaua, kia tīnā. Let us be resolute as we behold these very many blessings. We call on each other now, tīnā. Yes, indeed. Haumie huie, tai ki e. Unity, we gather in unity, 'tis done in our mind, now the body will follow. Ka pai whānau, he waia te kīnaki tēnei. Who will it be? Who will be the custodians out there? Mā waira. Mā waira. Hei tauri mā, te mara e waho nei e. Mā te tika, mā te pono, me te aroha e. Tēnā koutou.